Buenas, ingeniero Yusnier de la Rosa. Nuestro grupo está conformado por Basurto Macías Génesis, Loor Cedeño Adonis, Mero Prado William, Vinuesa Mendoza Andy, Mero Anchundia Brian y Reina Paredes Reno. Nuestro tema a tratar es proceso de soldadura. Buen día, ingeniero. Mi nombre es Génesis Basurto y yo voy a dar sobre la soldadura. La soldadura es un proceso de fijación en donde se realiza la unión de dos o más piezas de un material, generalmente metales o termoplásticos, usualmente logrado a través de la coalescencia, es decir, la fusión, en la cual las piezas son soldadas fundiendo. Se puede agregar un material de aporte, es decir, metal o plástico, que al fundirse forman un charco de material fundido entre las piezas a soldar y al enfriarse se convierte en una unión fija a la que se denomina cordón. La soldadura con frecuencia se realiza en un ambiente industrial, pero puede realizarse en lugares diferentes, incluyendo al aire libre o bajo el agua. Independientemente de la localización, sin embargo, la soldadura sigue siendo peligrosa, ya que deben tomar precauciones para evitar quemaduras, descarga eléctrica, humos venenosos y la sobreexposición a la luz ultravioleta. Por otra parte, tenemos los electrones. ¿Qué son? Es un conductor eléctrico utilizado para hacer contacto con una parte no metálica de un circuito, por ejemplo, un semiconductor, un electrolito, entre otros. Por lo general, cuando se va a realizar una soldadura, tenemos que considerar dos componentes, el material base y el material de aporte. El material base son las piezas que se van a soldar y el material de aporte es el material que funde junto con los bordes de la pieza a unir para formar el cordón de soldadura, es decir, la unión soldada entre las piezas. La composición del material de aportación siempre debe ser similar al del material base. Muy buenas, mi nombre es Gary Mero y yo les voy a hablar sobre las uniones por soldadura. Las uniones por soldadura consisten en un método que es utilizado por los soldadores para realizar la unión de dos o más planchas o piezas a través de un electrodo. Las ventajas de las uniones por soldadura son que el tiempo de preparación es menor que en el caso de las uniones atornilladas. Las uniones prácticamente no se deforman y no se estancan. Las uniones son más sencillas y tienen una mejor apariencia. Dentro de los tipos de uniones tenemos las más relevantes, que son la unión a tope, la unión en solape, la unión a tope en T y la unión engatillada. La unión a tope son las más ampliamente utilizadas en todos los métodos de soldadura, puesto que cuando se sueldan produce un bajo índice de tensiones y deformaciones. La unión a solape es un procedimiento donde las chapas a unir se encuentran ensambladas una encima de otras, por esto que se le conoce como solapadas. Las uniones a tope en T, en cambio, se usan ampliamente también en la soldadura por arco revestido, y estas se efectúan con o sin preparación de los bordes, de una cara o de ambas. La plancha vertical debe tener el borde base bien elaborado, este bajo el código del soldador AWSD 1.1. Cuando los bordes de la plancha vertical se biselan por una o ambas caras entre las piezas horizontal y vertical, se deja una holgura de 2 a 3 milímetros para tener una buena penetración en todo el espesor de la pieza vertical. Por último tenemos las uniones engatilladas. Este tipo de unión consiste en unir dos o más piezas plegando una de ellas sobre sí misma, de forma que al realizar el pliegue se aloje en su interior la otra pieza. En esta diapositiva podemos apreciar la simbología de la soldadura. En este proceso se debe regir bajo una nomenclatura, ya que esto facilita el entendimiento de los planos para dichos procesos, en donde podemos encontrar varios tipos de uniones soldadas. Estos son generadas por las uniones, los tipos de uniones anteriormente mencionados, en donde podemos encontrar filetes, tapón o ranura o posterior. Esto por lo general se dan a tope en T. En cambio, cuando tenemos una unión, un tipo de unión, ya sea en ranura o a tope, este va a generar uno en cuadrado, en bisel o en V. Esto por lo general se utilizan aquí. Y tenemos los símbolos complementarios, como pueden observar en la siguiente imagen.
En las posiciones de la soldadura es muy importante tener en cuenta esto, ya que existen 4 tipos de posiciones: la de plana, vertical, bajo techo o en techo, horizontal o en cornisa. Esto va a depender del tipo de posición que tome el soldador referente a la pieza que va a soldar. Por lo general, la vertical y la horizontal son las más utilizadas. Las bajo techo no son muy utilizadas, pero también se consideran dentro del proceso de soldadura en su subtema de posiciones. Análisis del cordón 11. Respecto a mi cordón, el tipo de unión utilizada fue el unión a tope en T debido a la proyección en las dos piezas unidas. El tipo de soldadura, por lo general se elige de acuerdo al tipo de unión. En este caso, el mío fue soldadura en ángulo o también conocida como filete. En la soldadura elegí simple, ya que se va a realizar un soldeo por una sola parte. La abertura de la raíz, que esta viene siendo la que se forma entre las dos piezas. Esta se localiza al final de la soldadura, ya que el soldado es simple. Esta tendrá una abertura de 2.4 milímetros. La longitud de la cara de la raíz, para este caso la longitud será igual a la abertura de la raíz. En el tamaño del electrodo elegí el calibre 3.32 pulgadas, ya que nos dice en una especificación técnica que para espesores de más de 4 milímetros se debe utilizar algo referente como el 3.32 de pulgadas. La longitud del electrodo, el largo del electrodo estandarizado, dependiendo del calibre, está entre el rango de 12 a 14 pulgadas. Para mi cordón utilicé uno de 14 pulgadas, es decir, 355.6 milímetros. El metal base fue el acero galvanizado, el cual consta de la unión de un tubo con un diámetro de 101,60 milímetros con un espesor de 5 milímetros y una plancha de 20 milímetros de espesor. Por otro lado, también la especificación del acero. De acuerdo con el material y las especificaciones, escogí el acero A36, debido a que este es conocido como un acero de fácil soldabilidad y que puede ser manejado con el electrodo 7028. La posición, de acuerdo con la unión, la posición que escogí fue la de 2F en plancha, ya que es un filete horizontal. La resistencia y revestimiento del electrodo, según la AWS, para pasadas dobles y simples se recomienda un electrodo de 70-28 para filetes. Este puede ser para posiciones horizontales y posiciones verticales. En mi caso fue en posición horizontal. Respecto a la corriente, de acuerdo a la corriente y polaridad recomendada para un electrodo E7028, es corriente directa con electrodos positivos por su bajo contenido de hidrógeno. El número de pasadas, de acuerdo con el espesor de los dos metales. En mi caso, solo elegí una pasada y será del tipo simple, ya que la penetración completa afectaría tanto al tubo como a la plancha, porque este tiene un espesor muy pequeño. Lo único que cambiaría aquí es que el cordón no será continuo debido a las separaciones que tiene en cada nervio. Estas son de 0,67 milímetros aproximados entre cada uno de los nervios. El amperaje, para mi electrodo, estaba entre el rango mínimo 50 A y máximo 90 A. El voltaje lo escogí de acuerdo a la máquina de soldar, que fue un total de 78
voltios. La temperatura de pre y post calentamiento con respecto a mi material, el A36 no va a tener ninguna clase de temperatura, ya que no necesita una post ni un precalentamiento, debido a que es un acero de fácil soldabilidad. Como se puede observar en la siguiente diapositiva está el formato PQR, que es donde se realiza el ensayo. En este caso se realizó un ensayo de tensión en donde, de acuerdo a la norma UNE 1390, para electrodos que no sean de 6013 y 6011 se escogen probetas circulares. Para esto escogí dos probetas circulares, las cuales tendrán el mismo ancho y el mismo espesor. Y para calcular su área solo se multiplican ambos términos mencionados. Para la carga máxima yo escogí más o menos con la capacidad de la máquina de tracción, en donde ésta generaba una tracción de 10.000 newton. Para el primer proceso tuvo una carga de 112.82 libras fuerzas y la tracción máxima alcanzó un límite de 65,27 KSI. Este valor es referente al acero galvanizado. El resultado de este es que fue un material dúctil, es decir, que es susceptible a deformarse. Para la segunda muestra escogí una probeta con las mismas medidas, pero aplicándole una fuerza mayor, lo cual también tuvo una tracción máxima y como resultado también dio que es dúctil, es decir, que va a deformarse. Por último tenemos el formato WPQR, que es el del registro de habilidad del soldador. En este más o menos nos dan especificaciones completas de los procesos aplicados con anterioridad. En este caso hicimos referencia al proceso SMART. Muy buenas, mi nombre es Adonis López. Como se muestra aquí en la figura, la tabla de procesos, tenemos que el cordón 21 es el tipo unión. Es un método para unión de dos piezas o planchas, y para este tipo yo escogí un tipo de unión a tope. El tipo de soldadura, de acuerdo a la unión, escogí la soldadura cuadrada, que esta generará un tipo de soldadura recta. La soldadura es simple o doble, pues en este caso va a tener una soldadura doble, ya que tendrá que ser soldada en ambas caras, tanto en el tubo como en el nervio. La abertura de la raíz es la apertura que se forma entre las dos piezas. Esta tendrá una abertura de 4 milímetros. La longitud de la cara de la raíz, para este caso la longitud será igual a la abertura de la raíz. El tamaño del electrodo, no hay una especificación técnica del calibre de electrodo a utilizar, pero se recomienda que para espesores más de 4 milímetros se utilice un calibre de 1/8. La longitud del electrodo, el largo del electrodo estandarizado dependiendo del calibre es de 12 o 14. De 12 a 14 pulgadas. Para este trabajo utilizaré la longitud del electrodo de 14, que serían 355.6 milímetros. El metal base, la plancha naval de la norma ASTM A131 fue el material a soldar, el cual consta de la unión de un tubo con diámetro de 101.6 milímetros y un nervio de 10 milímetros de espesor. La especificación del acero, de acuerdo al material y las especificaciones cercanas al mismo, se escogieron las siguientes características por conveniencia, ya que la plancha naval es el material que cumplía con el espesor correcto. La posición, de acuerdo a la unión, la posición a escoger fue 3G, ya que es la que se utiliza para el tipo de soldadura vertical propuesta por el manual del soldador. La resistencia y el revestimiento de electrodos, según la norma AWS, para pasadas verticales a tope se recomienda un electrodo de E6013, ya que puede ser también para pasadas horizontales.
La corriente de acuerdo a Endure, la corriente recomendada para un electrodo de calibre de 2.4 es AC. El número de pasadas, de acuerdo al espesor de los dos metales, por criterio propio, el número de pasadas será 1, ya que si se le da más pasadas puede dañar el tipo de cordón, en este caso que es de media luna. Por eso se da solo una pasada, porque se puede dañar el material si se da más de una. El amperaje expuesto para mi electrodo está entre mínimo 50 y máximo 50 amperios, pero para buscar el amperaje ideal se utiliza la fórmula que es I igual a 50, que es la constante, por el diámetro del electrodo menos 1. Y reemplazando los valores que nos quedarían, entonces el amperaje recomendado sería de 70 amperios. El voltaje lo escogí en base a la máquina de soldar y la temperatura y pre-post calentamiento de acuerdo al manual del soldador. Para este caso el metal es A131 y nos indica que no va a tener ninguna clase de temperatura. O sea que no tiene ningún pre o post calentamiento. En el ensayo de tracción, como vemos en la imagen, la probeta de acuerdo a la norma INE UNE 1390, la probeta será de tipo plana para ensayos de tracción de acuerdo al electrodo elegido. El área de este dato se obtuvo la multiplicación del espesor y el ancho de la probeta, y la carga de tracción máxima es de acuerdo a la modalidad del trabajo. Se escogió en base a la máquina de tracción con una carga de tracción máxima de 600 newton y la carga de tensión máxima de acuerdo al tipo de material para la tensión máxima unitaria fue 500 megapascales. Mediante estos procesos se puede llegar a los resultados si pasa o no pasa y si el material a soldar es dúctil o no es dúctil. Bueno, en la calificación de los soldadores y operarios, la secuencia general para la calificación del soldador: es importante identificar las necesidades de calificación del soldador en cuanto a procesos de soldaduras, posiciones de soldaduras, materiales, bases, rangos de espesores, diámetros calificados, entre otros. También se debe tener en cuenta verificar que la probeta de prueba cumpla con los requerimientos dimensionales y de forma especificada en el código para la calificación del soldador. Inspeccionar el desarrollo de la soldadura para asegurar que cumpla con el procedimiento de soldadura especificado. Seleccionar y aplicar los ensayos requeridos para evaluar las probetas soldadas, las cuales pueden ser seleccionadas acorde a los requerimientos de alta calidad del producto. Y las especificaciones de los códigos, ventajas y limitaciones del método de inspección, estándares y aceptación y costo. Bueno, y todo esto se refleja en la tabla que tenemos ahí de calificación de los soldadores, y esto está regido bajo la norma ASME. Buenas, mi nombre es Brian Muero y yo le voy a hablar sobre el cordón de soldadura número 13. Lo primero que vamos a hacer es describir el nombre de nuestra compañía, que en este caso, como es un trabajo estudiantil, vamos a escribir el nombre de nuestra facultad. Procedemos a describir el tipo de proceso que vamos a realizar, que en este caso será el proceso de SMAC. Procedemos a escribir también la identificación de nuestro tipo de cordón, que en este caso será el antes ya mencionado cordón número 3. Lo siguiente que vamos a hacer es describir las especificaciones de nuestro procedimiento. ¿Qué tipo de unión utilizamos? Es un método utilizado para la unión de dos piezas o planchas. Para este tipo de soldadura escogí un tipo de unión horizontal debido a las proyecciones de nuestras piezas. Entonces, el siguiente paso será describir qué tipo de soldadura tenemos, si es simple o doble, que en nuestro caso el tipo de soldadura será doble, ya que se procederá a realizar dicho procedimiento de soldadura en ambas partes. ¿Cómo identificamos la abertura de la raíz? La abertura de la raíz se forman a dos piezas y esta se localiza al final de la soldadura. Ya que es soldada doble, tendrá una apertura de 4.5 milímetros.
procedemos a identificar también la longitud de la cara de la raíz, que será en nuestro caso la longitud idéntica a la apertura de la raíz, será igual a 4.5 milímetros. El tamaño del electrodo. Como no hay una especificación técnica del calibre del electrodo a utilizar, pero se recomienda que para espesores de más de 4 milímetros se use un calibre 3/32. Ya, acerca de las bases de los metales bases. ¿Qué tipo de material utilizamos? En este caso será acero al carbono, que en este caso será un material especial ASTM de A653 con un tipo de grado G60 con un espesor de filete de 2.4 milímetros y un diámetro de 1220 por 2240 con un espesor de 0.45 a 1.40 milímetros con una platina de espesor de 20 milímetros. ¿De dónde sacamos todos estos tipos de datos? Estos tipos de datos los sacamos de algunas páginas referentes como la ADIPAR, en la cual podemos buscar nuestro tipo de material y nos da la referencia de nuestros tipos, o sea, de cómo está conformado el material. Acerca de la técnica, en este caso utilizamos un cordón en zigzag con un pase simple. Utilizamos esto ya que debemos de identificar qué tipo de técnica se acopla mejor a nuestro tipo de soldadura que vamos a realizar. Clasificación de soldadura. Tenemos que el proceso a utilizar va a ser el ya mencionado SMAP con una clasificación de electrodo de E6022 que tiene un diámetro de 4.5 milímetros con un tipo de polaridad de DCEP que se usa con la condición de paso a un arco estable y tiene una suave transferencia de metal y un derrame relativamente bajo. También nos dice que tenemos la velocidad de la alimentación del alambre, que en este caso sería 90/135, que esta cantidad de número la sacamos de acuerdo al tipo, a nuestras características de nuestro electrón. Tenemos un voltaje de 78, que será el que en este caso será el que va a utilizar nuestra máquina. Y también tenemos la velocidad de viaje, que en nuestro caso será 70 centímetros sobre minuto. ¿Cómo calculamos esta velocidad? La calculamos con la fórmula que se calculan los valores del amperaje, que será igual a L igual a 50 por el diámetro del electrodo menos 1. Utilizando esta fórmula vamos a conseguir el resultado de la velocidad de viaje de nuestro proceso. En registro de clasificación del procedimiento tenemos que la muestra 1, la anchura va a ser igual a 0.0375, el grosor va a ser igual a 0.00375 metros, el área a 0.00014, la carga de tracción máxima a 150.70 y el último estrés unitario a 80,63 KSI y el carácter de falla y ubicación que va a ser igual a ductic. La muestra 2 va a ser igual a la anchura a 0.0585, el grosor a 0.00585 metros, el área a 0.0034, la carga de tracción máxima a 160.66, el último estrés unitario a 92.60 KSI
y el carácter de falla y ubicación va a ser dúctil también. Todos estos valores se obtienen durante un tipo de ensayos que le damos a este tipo de procedimiento. Muy buenas, mi nombre es Garimero y yo les voy a exponer sobre mis 3 hojas de proceso. La primera hoja de proceso es la especificación de la soldadura, en el cual la compañía elegí Ingeniería Marítima. Mi cordón es el número 21, como se puede apreciar en la figura del informe. Está autorizado por Junior de la Rosa. Y para empezar, mi tipo de unión fue a tope en T. ¿Por qué a tope en T? De acuerdo al manual de soldador AW de 1.1, se consideran a tope en T cuando ésta forma una sección ortogonal o en forma de T, como se lo conoce. El tipo fue en ángulo. En ángulo también se lo conoce como filete. En este caso elegí en ángulo porque es el tipo de soldadura que esté generado. Porque a tope no genera en ángulo, solo a tope en T. El material de respaldo, nada. El tipo fue manual. La abertura de la raíz, como es una sola pasada en la pieza, esta va a generar la misma abertura que el diámetro del electrodo. Y una dimensión también, o sea la longitud. En la limpieza, sí, el método fue el esmeril. La posición del filete fue 2 ejes, porque estamos en una posición horizontal. En el metal base, la especificación del metal fue ASTM A56 con un grado de B. El tipo de corriente es AC o corriente alterna. La fuente de alimentación es corriente continua. Esto se puede apreciar en la máquina de elección para soldar. El grosor del filete es de 2.4, es decir, lo mismo que va a generar el electrodo va a ser el filete. El diámetro del tubo fue de 101.6 milímetros con un espesor de 5 y la plancha fue de un espesor de 75 milímetros. Para este caso yo soldé el tubo porque no se encontraban muchas referencias respecto a la plancha. Para AWS la especificación fue A5.1 de acuerdo al manual NTE UNE 1390 y la clasificación del electrodo fue de 70-28, donde 70 representa la resistencia, el 2 la posición y el 8 la composición química. El electrodo lo elegí de acuerdo a las especificaciones del metal. Como es acero galvanizado, este va a ser duro para el proceso de soldadura, por lo que un electrodo de 70-28 causa una buena soldadura en este. El proceso fue de arco revestido. En este no contamos con gases bajo gases protectores. El movimiento fue en zigzag transversal. Este se considera porque por lo general es el más utilizado en las posiciones horizontales o en todas las posiciones. Fue un pase simple porque solo fue una pasada con un solo electrodo. El número de electrodos fue 1. De acuerdo al manual UNE 1390, nos indica que el metal de grado B con especificación de ASTM 56 no va a tener que ser precalentado, por lo que este varía a 0 grados. En el proceso de soldadura tenemos una pasada con el proceso SMAU, que es por arco revestido. La clase del electrodo, como ya les mencioné, fue 70-28. El diámetro 2.4 milímetros. El tipo y polaridad fue DCEP. Este de acuerdo porque el electrodo escogimos una corriente de corriente alterna y el tipo de polaridad es negativa, por lo que no va a generar, de acuerdo al último dígito, un tipo de polaridad de este. Para el amperio fue de 50 como mínimo a 90 amperios, pero para establecer un rango determinado y recomendable se procedió a hacer una operación en donde multiplicamos 50 por el diámetro del electrodo menos 1, el cual nos resultó un diámetro de, un amperaje de 90 amperios. Los voltios los tomamos con respecto a los voltios de salida
de la máquina de soldar. En este caso, la velocidad de avance fue 50 centímetros por minuto. ¿Por qué? Porque de acuerdo a la norma al código de soldador, estas se pueden clasificar en tres: en baja, media y alta. En la baja está entre 15 a 20, en la media está entre 30 y la alta está en 50. Escogí 50 porque cumple con las características del metal y del electrodo. Y en el diseño, como pueden ver, forma una T, por eso es que yo escogí el tope en T, en donde el material se va a rellenar hasta el tope. En esto, como ya les mencioné anteriormente, este va a generar una forma ortogonal o en T, como se lo conoce. La siguiente hoja, como la pueden apreciar, es la PQR o la hoja de los ensayos. En este se realizó un ensayo de tracción, en donde, de acuerdo a la norma NTE 1390, para electrodos que no sean de 6013 a 6011 se escogen probetas de tipo circular. Entonces yo escogí dos probetas de tipo circular, en donde van a tener el mismo ancho, grosor y el área se puede calcular multiplicando ambos. Para la carga sometida, en este caso, yo escogí un referente con la máquina de tracción, en donde ésta generaba una tracción de 10.000 newton o una capacidad. Entonces yo escogí una media y la transformé a libra-fuerza. Para el primer proceso tuvo una carga de 112,89 libras-fuerza y la tracción máxima unitaria alcanzó 65,27 kSI. Este valor fue tomado como referente al acero galvanizado. Por lo general, su punto de tracción o la tracción máxima unitaria del acero galvanizado es de 5.000 kilogramos fuerza sobre centímetros cuadrados. Y dependiendo de la curva de tracción, este está sometido a entre 500 a 600 megapascales. Escogí una media, transformado a KSI me queda 65,27. El resultado de este fue que es dúctil, es decir, que no se deforma con facilidad. Para la segunda muestra escogí la misma probeta con las mismas medidas, pero ahora lo sometí a una carga mucho mayor. Y como puede generar, también va a generar una tracción máxima, en donde el resultado fue que también es dúctil y no se deformó con facilidad, por lo que las dos muestras pasaron. En la inspección, en el ensayo de doblado, no se tomó en cuenta debido a la modalidad del trabajo, que es virtual, y también porque la universidad no tiene la capacidad para hacer estos tipos de ensayos. En la inspección visual la apariencia fue aceptable, el socavado fue aceptable, no hubo porosidad alguna porque la soldadura estuvo bien realizada y el relleno del material estuvo aceptable. La convexidad no hubo y la fecha del ensayo fue el 16 del 09 del 20. El testigo fue Zair Prado. Para los ensayos de radiografía no se tomaron en cuenta ni los ultrasónicos, pero esto lo hice debido a la modalidad del trabajo, pero esto no quiere decir que no se haga. Los ensayos de radiografía son de suma importancia, ya que podemos apreciar mediante rayos, ver detalladamente cómo queda la pieza más de cerca. Luego tenemos el nombre del soldador, que es Vinoesa Rosales, y el ensayo fue conducido por Vladimir García. Por último tenemos la WPQ, que es el registro de calificación de la habilidad del soldador. En este el nombre del soldador fue Vinoesa Rosales con el cordón número 21. La fecha fue el 17 del 09 del 2020. El WPS fue el número 21. El proceso de soldadura fue SMAU, bajo arco revestido. El material base soldado fue acero galvanizado con un espesor de 5 milímetros. El material base fue de especificación de ACTM A56 con grado B. El espesor, como ya les dije, fue de 5 milímetros. Para preparar el metal base antes de ser soldado, este requiere una limpieza y que esté libre de humedad, aceite, polvo o cualquier otra suciedad. Como recordaremos, debido a la norma UNE 1390, este no necesita precalentamiento antes de ser soldado. La junta soldada fue en ángulo simple, no fue en ángulo doble, ya que solo se realizó una sola soldada. El tipo de junta soldada fue a tope en T. En ángulo
de bisel no genera. La cara de raíz, como ya les dije, es de 2.4 milímetros debido a una sola pasada. Y este va a generar el mismo diámetro que el electrodo y una abertura de raíz también con 2.4. El electrodo solo se utilizó uno, con una especificación de A5.1, referente a la norma UNE, o al manual del código soldador AWSD 1.1. La clasificación fue un E7028, 70 de resistencia, 2 de posición y 8 de composición química. El tamaño del rango fue aceptable, si estuvo dentro del parámetro del tamaño del electrodo, que fueron 2.4. El precalentamiento no va a requerir, la máxima temperatura tampoco. La posición fue 2F. La progresión para este fue de izquierda a derecha, con una oscilación de zigzag en transversal. Los resultados de pruebas se realizaron de la siguiente manera. Para el visual fue aceptada la primera muestra, ya que fue dúctil y no se rompió con facilidad. La segunda muestra también fue aceptada. Esto se dio en los ensayos de tracción, radiografía, no ni metalografía. La prueba fue conducida por Vladimir García, calificado para el metal del grupo fue acero galvanizado. El tipo de soldadura fue simple, con una corriente en el electrodo de AC, que es corriente alterna. Fue una penetración completa. Esto se da debido a que el material es muy duro. Y la orientación fue de izquierda a derecha, por lo que no hay una norma en general que especifique si uno quiera soldar de izquierda a derecha o de derecha a izquierda, pero de acuerdo al tipo de acero o al tipo de modalidad del soldador o habilidad, por lo general se requiere de izquierda a derecha. Y este es calificado por Yusnier de la Rosa, que es el supervisor de soldadura. Buenas, mi nombre es Reinaldo Reina. Les voy a hablar sobre el cordón número 22. Este cordón es horizontal, donde nos indica que es una soldadura a tope, sobre bordes derechos a tope en escuadra. A menos que se especifique otra cosa, la soldadura a tope se entenderá como de penetración completa y continua a lo largo de toda la junta. En general, cada símbolo de soldadura puede estar acompañado por un cierto número de dimensiones, las mismas que se escriben de la manera siguiente. A la izquierda del símbolo, la dimensión principal relativa a la sección transversal. A la derecha del símbolo, la dimensión longitudinal. En la hoja de proceso nos indica lo siguiente. Diseño de junta utilizada, que sería a tope en escuadra. En tipo sería cuadrada, que viene siendo soldadura doble, ya que se realizará por ambos lados. La apertura de la raíz que se forma entre las dos piezas, localizándose al final de la soldadura, tendrá una apertura de 3.2 milímetros. La longitud de la cara de la raíz, en este caso, será igual a la apertura de la raíz, es decir, 3.2 milímetros. Metales básicos. En especificaciones del material será ASTM A131. En tipo grado será B. Tubo de diámetro sería 101.6 milímetros con una plancha de 5 milímetros de espesor. Metales de relleno. Especificación AWS será A5-1. Clasificación AWS será E6020, donde E significa electrodo, el 60 sería la resistencia, 2 la movilidad o posición y 0 la composición química. En modo de trascendente sería GMAW, donde el actual sería corriente alterna y su fuente de alimentación corriente continua. En técnica, el tipo de tejido será cordón media luna, con una sola pasada, proceso SMAU, clase E620, diámetro 3.2, tipo de polaridad
DCEP, con un amperaje de 110, donde lo encontramos con una fórmula que viene siendo amperaje es igual a 50, que viene siendo un valor específico, multiplicando con el diámetro menos 1, con una velocidad de viaje de 30 centímetros sobre minuto. Ensayo de tracción. Muestra número 1, donde se realizó con una probeta con una anchura de 0.0375 metros, con un grosor de 0.00375 metros, con una área de 0.0014 metros cuadrados. La carga máxima de tensión de 150.70 libras. Estrés de la unidad definitivo de 65.27 KSI. Carácter del fallo y ubicación. Dúctil. Es decir, que esta pieza pasó la prueba de un ensayo con una probeta. Buenas, mi nombre es Andy Vinuesa. Yo les voy a hablar sobre el cordón número 23, que en este caso es un cordón vertical, pero para poder adentrarnos bien sobre el tema es importante saber el tipo de máquina a soldar que vamos a utilizar. Es una Lincoln Electric de concesión simple, es compacta, de peso ligero, que garantiza un alto desempeño al realizar soldaduras con electrodo revestido, usando accesorios complementarios no incluidos. Su clase de aislamiento es de 220 grados Celsius para mayor protección y larga vida. Toma corriente de 115 voltios con protección térmica de 15 amperios. Un amplio rango de corriente de 330 amperios y hasta 300 amperios. Bien. En la hoja de proceso que se muestra en pantalla, como lo mencioné antes, es una soldadura de manera vertical, donde el tipo de unión utilizada es un método para la unión de dos piezas o planchas, que para este tipo de soldadura escogí un tipo de unión a tope debido a la proyección de dos piezas unidas. El tipo de soldadura, de acuerdo con el tipo de unión que se va a escoger los tipos de soldadura, en este caso es la soldadura recta o cuadrada. Soldadura simple o doble. En este caso, como se va a realizar un soldeo por solo una parte, se tendrá una soldadura simple. La apertura de la raíz. La apertura de raíz que se forma entre las dos piezas, esta se localiza al final de la soldadura, ya que el soldado es simple, este tendrá una apertura de 2,4 milímetros. La longitud de la cara de la raíz, para este caso de longitud, será igual a la apertura de la raíz, es decir, 2,4 milímetros. El tamaño del electrodo, para este caso, cuando se usa una soldadura de manera vertical, se utiliza electrodos de E7018 o E6013, que en este caso preferí utilizar el electrodo de 7018, donde 70 significa la resistencia, 1 la movilidad o posición del electrodo y 8 la composición química, con un diámetro de 2.4 milímetros a 4 milímetros. El metal base, el acero galvanizado de la norma ASMA 653 DINEN 2422, es un acero galvanizado, fue el material a soldar, en la cual consta de la unión de un tubo con un diámetro de 101.60 milímetros y con un espesor de 5 milímetros en la plancha y de 20 milímetros de espesor. La especificación del acero, de acuerdo con el material y las especificaciones cercanas del mismo, se obtuvieron las siguientes características por conveniencia. La posición, de acuerdo con la unión en la posición a escoger, fue 3G, ya que este sirve para los tipos de soldaduras verticales. Este es el que siempre suele ser elegido mediante la norma INEN para este tipo de soldaduras verticales, y es el que da una mejor posición. La corriente, de acuerdo con la corriente y la polaridad recomendada para un electrodo, es 7018, es DCEP. El número de pasadas, de acuerdo con el espesor de los metales, por criterio propio, el número de pasadas será 1 y será del todo simple, ya que por la penetración
completa afectaría al tubo, porque este tiene un espesor muy pequeño, lo que cambiaría si el cordón no será continuo debido a las separaciones que puede tener. Será una sola pasada, porque si se llega a pasar una o dos veces, se perdería tanto el moldeo de zigzag que va a tener ya que este va a tener un tipo de pasada a zigzag, o en el electrodo 70-18 también se puede dar una pasada de media luna, pero en este caso es más conveniente el de zigzag. Entonces es importante que solo sea una pasada para que no dañe el modelo a soldar. El amperaje expuesto en mi electrodo está entre los mínimos 50 y máximo 90 amperios. Esto se le encuentra mediante una fórmula donde I va a ser igual a 50, el radio o el diámetro del electrodo menos 1, donde 50 va a ser la constante. Mediante esa fórmula se va a poder encontrar lo que es el amperaje. La temperatura de pre y postcalentamiento, de acuerdo al manual del soldador, para este caso, que es un metal A36, nos indica que no va a tener ninguna clase de temperatura. Bien, ahora tenemos el ensayo de tracción y sus especificaciones, pero para podernos entrar bien sobre el tema, es importante saber la máquina de tracción usada para el ensayo de probetas. Sus características generales son un juego de mordazas de tracción, de accionamiento mediante palanca, incluyendo juego de cuñas para probetas redondas, capacidad entre 4 y 10 milímetros, juego de cuños para probetas planas, capacidad de 0 y 8, juego de platos de comprensión con un diámetro de 100 milímetros, control y medida por PC, software bajo entornos de Windows con programas de ensayos en mental y tarjeta de interfaz, y certificado oficial de calibración de ENAC de 10.000 Newton de capacidad. Bien, entonces, la siguiente tabla que tenemos es la tabla del ensayo y que muestra los resultados. Como primero tenemos la probeta, que de acuerdo con la norma UNE 1390, la probeta será el tipo plana para ensayos de tracción de acuerdo con el electrodo elegido, que en este caso es el electrodo 70-18. El área, esta se va a dar mediante la multiplicación del espesor y el ancho de la probeta. La carga de tracción máxima se escogió en base a la máquina de tracción, con una carga de tracción máxima de 600 Newton, que fue la escogida de acuerdo con la capacidad máxima de tracción del acero galvanizado. Fue una referencia para escoger la carga. Mientras que la carga de tensión máxima, de acuerdo con el tipo de material para la tensión máxima unitaria, fue de 500 megapascales, y donde va a mostrar los resultados de que si el ensayo o las pruebas dadas sirve o pasó la prueba o es dúctil totalmente el material y la soldadura está totalmente correcta. Bien, por otra parte, para la calificación de soldadores y operarios de soldadura es muy importante seguir y similar la elaboración y calificación del procedimiento de soldadura, teniendo en cuenta que cuando se califica un procedimiento de soldadura se tiene como eje de acción demostrar la compatibilidad que existe los metales bases, los materiales de aporte y los procesos de soldaduras y la técnica aplicada, mientras que cuando se califica un soldador y operario de soldadura en eje de acción se centra en demostrar en que tiene la capacidad y habilidad de ejecutar una soldadura y en determinar la posición acorde a sus especificaciones dadas. También identificar las necesidades de calificación del soldador cuanto a procesos de soldaduras, posiciones de soldaduras, materiales bases, rango de espesores y diámetros calificados. También identificar filetes del procedimiento de soldadura, identificar variables esenciales, verificar el equipo de soldadura, materiales base que se han requerido y estén en condiciones óptimas de trabajo. Entonces, la última tabla que se muestra en pantalla muestra cada una de las características que he mencionado ya antes. Y esta tabla de aquí está por la norma ASME. Y como por último, tenemos normas de seguridad aplicadas en soldadura. Como en cualquier puesto de trabajo, los operarios expertos en las soldaduras deben seguir normas de seguridad concretas. Asimismo, las personas que organizan el personal tienen que informar y proporcionar a trabajadores todos los medios que ellos presiden. Entre una de las normas de seguridad tenemos ropa que proteja las chispas y el metal fundidos,
que cubra el cuello, los bolsillos y que esta ropa debe de abotonarse. Guantes, protección en la cabeza, gafas y máscara, calzado de seguridad, pantalones sin vueltas, polainas, mandil y máscara.